Ma bi xêr, reyna zî ma bi xêr. Ina rey, yon zî na rey Xarpêt ra ma bi xêr. Welat ma Xarpêt, zaf medenîyet amê tîya şî. Erêb amê, namê Xarpêt kerd Elezîz. Pers amê, namê Xarpêt kerd Herput. La o çax Xarpêt yo bajar nîyeb, yo sûk nîyeb yanî. Yo mazra qijkeke. Ez Xarpêt iz namê xwu aslında eger ez xelet nêb se Ermenîyon ra guret. Ermenîyon nameyê Xarpêt na pa, a xwu di pa mend. La eger ez honc xelet nêb se, namê Xarpêt ma Zazon het, namê xwu Mazra, Mazra. Mazra, yanî, yo vati ra von Mazra, aslında bizden yanî, Zazacadır. Ama inî peyîn tabii ki von Mazra çi, yani şehir değil, köy değil, hani Mazra, Türkçe'ye çeviriyorlar, öyle anlıyorlar. O da fom kên, aslında raşt nû. Mazra yani bizden. Mazra. Aslında namê Xarpêt Zazakî, wero ez zona, kalkon xo ra ma zon, itya sê Xarpêtcon, namê xo Mazra o. Elezîz, wext Hezretî Umer Erebon naw pa, naw pa name, ew iz manê xo el, yanî Erebden el, yanî milleti sakinleri yani azizdir, temizdir diye Elaziz'i koymuşlar. Ve bu Cumhuriyet döneminde Elaziz'i değiştirip Elazığ yapmışlar. Elazığ. Ama esas namê xo verîn wextono girêdeyê Palo, Palo şima zon, sey yo paytext merkez Zazon o. Palo, Gexe, etya bajarê en kewon Palo. Cuwa ver Çolîg iz girêdeyê Palo. Ina mintiqa di heb sûkê kewon bî, yo sûkê Palo, ke ti Tirk von Palu. O o'yu kaldırmışlar, u yapmışlar. Yani o kerdo berz, u ke naw sera, kerd Palu, ama namê xo Palo odir. Namê yi nibedilno, yani Palo axir mend, yoz Gexe namê yi kerd Kêxî. Kêxî Qereqoçan yani von. Inî wird sûk, sûkî kohon yani, tarîx Zazon id merkez kohon. Ew çax Malatya yo sûk, bajar, yo merkez ticaret nîye. Xarpêt iz o qide. Merkez yani caw mîyonîn, caw binatîn aslında Palo. Palo o Gexe. Vercê Cebexçur sey yo do, yani Çolîg sey yo do. Bajar nîye. Çolîgij wext Osmanlîyo peyên diz hema amên nufusê yin girêdeyê Palo. Siftê ey dumarê dowon ey zerron girêdeyê Gexî. Cuwa pê wextona Ermenî tîya ra fetilne, miletê Ermenîyon fetilne, Depi yo kueşkê Ermenîyon bî, ija tîcaret kerdê. Depi yanî Qereqoçan. Cuwa pê wirdi wirdi bi sey qeza, bi sey sûk dewam kerd. Hin şaro girêdeyê Depî, girêdeyê Palo, hin girêdeyê xwu kerd qeza, kerd Depî ser. Aqil dewam kerd. O Çolîg iz vera vera bi gird, xwu ser bi yo bajar sûk. Yanî sûkbîyayîş Çolîg zaf yo tarîxo kihon nû. Sûkbîyayîş Xarpêt iz, nîyonz kî ma vaj Mazra iz, zaf yo tarîxo kihon nîyo. Ez o qede vaj. Neyse, embazê sarê şima medej, şima pîyer xêr amê, Ben Zazayîm ti xêr amê, Ferhattin Akdağ ti xêr amê. Îsmaîl Baytemur, şaîro ercîyaye, ti zî xeyr amê, çimon ser amê, şima pîyero pîya weş û selamet ib. Ez êr wazina ma vatê kalkon xwu ser yo bini program bikir. Evet, ben Zazayım, bizim Ermeniler diyor, milattan önce 1200'de geldiler, isimleri Haymana idi. Evet. Doğrudur hocam. Ez nika Xarpiyet a, semê Gaxon ame Xarpiyet. Ama heta nika çi vendeyîş min o semê sponsorê Xarpiyet a çî bî, yo çi yo netîce heqîqeten mi nigure. Dîrê heb merdimon mi, yanî dewijon mi va ma paşt don tu, ama heton ewro zî çi yo madî tuê name, ama ez vacir, ez êr ini şond reseya Xarpiyet, ez a kê wê xwu da Xarpiyet da, şima gonî program kena. Program ma zî vatê kalkon ma, ma êr zêr herfê K, L û M ser vindên, vatê kalkon xwu tedi vînên. Û sobna zî madem ke o qida, ez vaj şima kom biwaz paşt bidir Gaxan, şima eşkên mi ri binusir, ez tim va, ez honc vona. Ama vatê kalko ma, ma dest pê bikir. Siftê ey ez yo şîr yo kalik extîyar ser, extîyarê von ama şîr tirkî ya, weş yo şîr a. Ez ey şima ri neşir bikir, şima heton şîr emin bikir, ez ê zê bon hazirê xwu mi kerdib, ez rêya ra me qeyflê be, mi hazirê xwu kerdib, ez ama dewam bikir. Şima o şîrê tirkî ser extîyarê, ina şîr weş weş bidin ser, ini merdim extîyar heqeten iz çîyon raşton bo. Şimdi sana zahmet, birebir o şey vardı ya. O şiiri. Ha, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ha. He, sana zahmet dede. Bak, yokuşa gücüm yok, inişe dizim. Uzağı, yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan, sızıdan durmaz yakınır, derman arar, sağa sola bakınır. Az yerse, çok yerse hemen dokunur, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam oldu inne, şurup, hap, hiç fayda vermiyor, ne yaparsan yap. İflas etmiş ciğer, yorulmuş bir kalp, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların titrer, belin bükülür, damarlardan sıcak kanın çekilir, saç, sakal ağarır, dişler dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. İşin en kötüsü, baston ile ayakların üç olur. Gittiğin o yerler artık hiç olur. Ula konuşsan suç olur, sussan suç olur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur evde çocuklar, eşin, dostun seni arada yoklar. Torunların alır, bastonu saklar, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ah, ne çabuk geçiyor baharlar, yazlar. Zaman akışına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca yavrum ölümü gözler, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Hele biri ölüp ayrılınca eşinden, öbürü de gitmek ister peşinden, çıkaramaz hayalinden, düşünden, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil özel bu sözüm. Gençler de yaşlanır elbette kuzum. Senin de buruşur elin ve yüzün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Dedenin lafını yabana atma, doğruyu bırakıp eğriye sapma. Günahlardan sakın, harama bakma. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah razı olsun vallahi dede. Ne güzel anlattın ya. Hey, çi weş vanî. Extîyar heqeten, wezîyeto, halo extîyarê tede rind ard ser zon. Îsmaîl Apohan, xoca û erciyayî, ti xêr amê çimon ser, Raîf Kaya, ti xêr amê çimon ser. Embazê ke şima sîyer kên komo mesajî est, ez têna nameyê yî eşkena bonir. Komo normal a û teber ra sîyer ken, ez nivînîna kom kom, çi kes, ew se ken. Komo mesajî ame, heton ez bêş, ez mesaj nîyo ona ekron, nîyo zî silom yî gina şimar, çimon mi serê. Belê, embazên, çî ma êr sêr vatê kalkon xwu herfê K ra cî gên. Eya pê şima herfê K ra kom çi waşt, çi zon se ey çî ma ra vacên, ma ew vatê şima don ekran, wa program ma ona qide maldar şuer, yonskî zengîn von wa şuer. Qalê kalko ma K ra çi ye şima vîr? Mesela şima eşkên mi ra ver binusir, vaj ono, ono, ono. Şima eşkên binusir se, ez dona ekran, belkî persa mi not gureta, belkî eya persa. Hê ez ê von şima ço eşkên tu ê binus, herfê K ra vatê kalkon ma, vatê verînon. Ha biyarên xo vîr heyran şima. Veng rind yen înşallah. Embazên veng yen. Ez a Xarpêt ra şimar, Xarpêt nîyoz mi va Mazra ra. Ez a Mazra, ma Zazon ra şimar ganî program virazina. Ma vatên Mazra. Kalko namê Xarpêt ra vatên Mazra. Xarpêt tabî kî namo, mi va ya Ermenîyon naw pa, heta Person Herput, yanî Herput naw pa. Ama Erebon El Ezîz, El Ezîz naw pa, Eli Ezîz'dir diye namê naw pa. Ama gerok ma kalkon xwu ra, ma Zazon eşnawit, namê Xarpêt ra vatên Mazra. Ene gerok ez zona Mazra vatê Zazakî yo yanî. Şima kom herfê K ra çi nuşt? Şon tu zî weş Musa Îsmaîl Apohan Hoca, ti xêr amê. Şima semê gavanê Xarpêta çi fikrîyen ey zî binusên, komo wazen paştê sponsorê bid, idê Xarpêt eşken binusir. Yanî heqeten embazên, milet çinê ra bena milet beyîş, hanî tirkî von dayanışma, îşte paşt bidîyo bînon. Ma Zazakî von dest bidîyo bînon, paşt bidîyo bînon. Çunkî mesela ez inî gavanon xwu semêd xwu ya nikna. Ez wazena çî onên bîyer museyîş, yanî bîyer museyîş, yanî alışkanlık haline gelsin. Kî şar ma gavonon xwu, rojon xwu, şewon xwu, bînon bîyar xwu vîr. Ama têne sosyal medya de yo çî menus, şewon virazir, yanî etkinliğon virazir, miletê ma bîyar pêser, milet bîyar nê etkinliğon zon xwu şîr biwonir, zon xwu kilamon vajir, zon xwu qise bikir, qal bikir. Ona qede ancak şen netîce. Îno nê her kes ona sey mi program akir, vaj ma Zazey û Zazey bindêst û Zazey inî asmîne kerd, ey asîmîlasyon kerd falan. Zon ma serbest nû, îşte ma hey xeftîyên, ma ona bik, ona bikir. O tik têna bes nû. Înan bike hetonê çi, kulturon, şoon kulturon mevirazir, rîye ra mer, gure nişen sere. Yanî kitab nuştiş, şîr nuştiş iz hetonê yo ca. Eya pê lazim a kî inî şîr may nusîyên, inî hîkayeyê kî nusîyên, inî çî bir yanî gereka bêr wendiş. Awg nuşt gerek bêr yo şod, yo konserid, yo toplantîd, yo semînerid, yo konferansid biwonir. Eger ona qede nîyerse, ez şima ra vacir, yanî heqeten iz hal ma yemon. Ço nîyen vera ma, ço nîyen vera ma şîro ma niwonen, ço nîyen vera sanatçî ma dêron kelamon nivon yanî. Ew semeda eyk pê namê Zazona siyaset ke no dernek nê ro, no çi guri kên se, lazim a sê Gaxonê Antalya û înşallah yo qisawet û qisûr çinî hepse heqeten iz madî paş lazim a. Antalya de şowa ma virazên, bibi yo mesele, yo nimûne, yo örnek, semêr kî şewon xwu, semê kar û gurê kultur xwu, zon may xwu, ma beşkir yo çî biyar pêser. Eger o qidi nîyebse, eger ini şar ma mîyer şaîr xwu guştarê mek, ini şar ma mîyer dêrwonon xwu guştarê meker, ma nişên serê yanî, ma xwu ri vacir. Yanî ma binê ona nat weta qerqirîyên gon don, cuwa pê o qerqirîyeyîş ma, o xebatê ma veng ra şina. Ma şî se zon ma z boya şen. O ma pêro pîya sebê, tarîx ma hin kuen bin erd vacir yanî. Tarîx ma heqeten zaf gunew yo çî yo. Gereka enê ma pîro rind bizon. Ini semeda yanî embazê şima kom ma ganîk heqeten guştarê kên. Bo mi ra mesela di aşmo ez yanî ser dest di aşm semê zon xwu xêftîne de. Di aşmo ez a aktîf wazena milet bîyer pîyet. Mesela ez ame Xarpîyet, tîya ra Dêrsimij est, tîya Sarconij est, tîya Çolîgij est, tîya Paluyij est. Yanî ini dîyar dûmarê ma pîro pîya Zazay tîya est. Ha, Antalya çinê, Antalya bî, Antalya co xerîb ib. Kar gurê yin sobna ceb. Yo zî însan bîla heq, bîla sebeb tersê mesela kêm amê. Etîya ez ma yê bon seben, sewa ez, tabî kî ez şina hem televîzyonon zîyaret kena, hem beledîye zîyaret kena, hem etîya cemevî est, ênon zîyaret kena. Ez çi qurumêk est, ez şina zîyaret kena. Ez wazena ona xidê şo virazir. Cê yê temîn kena. Qê sinî yo ca, seben. Ama heqeten paştê şima zî lazim a, yanî şima gereka paşt bidinî gure. Şima eyb nû yanî ke mesela kom wazen paşt bidin, eşken tîya binusir, vaje eşkena hend paşt bidir. Yanî von ya yo bînon teşvîk bike. Bo mesela ini welat Tirkîya ma tê cuyên yo dariston vêşen, ti onîyên dewlet yo perra şina kena hona, sanatçî yo perra kampanya non ri, televîzyon per bîna kampanya non ri. Yanî dewleta bo, dewleta ço hezar ser tarîxî est, honc pê yardim mileta tê guron kên. Ma Zazay dahana zaf inî çîr gereka hacê ma esta. Belê. Persê ma verên herfê K ra, vatê kalkon ma ez vacir. Yo qala hema heton ke zîna vati von karm dar ra nêbse dar nibina puç. Vatê kalko ma itya zaf felsefîk yo çî xwu est. Mehnê xwu esta. Yanî von eger karm dar ra nêbse dar nibina puç. Yanî inê gure aslında semê ma pîrû pîya mesaj. Yanî mesela ma vaj ki, mi êr semê gawara qal kerd ya. Eger ki ma pîyer pîya e dar pakik ser vindirse e dar gilçi dona, pel dona, rengê xwu kena. Ama eger ki ma yo bîno têna verdirse, mesela însan ma xeyftîyen zerro pak ra, zerro germ ra xeyftîyen, xeyftîyen. Onîya ki mesela ma vaj dar bena puç, karbon dar ra, o semed wiz bîçare monen, bîmural monen. Reyna nî guron sek dana zêd bikir, îca min de niken. O semeda, embazên, ini vatê kalkon sey guşarî xwu gueşa kên, şima ra yina se, itya z eşkera z binusên, kom eşken çi paşt bi gavonê Xarpêt, zaf muhîm a. Xarpêt belkî reya verîn ona qede yo şewd rêberê kena. Yanî bo Antalya de reya verîn Gaxon bimbarek bî û zaf rind iz bî. Yanî milet kêm ib ama zaf rind şî. Zaf şaîr ma amê pîyer. Îtya zaf xwu de sanatçî ma yê bîn, şaîr ma yê bîn yên pîyer. Tabî kî mesela ma vaj, şaîr ma zêder, tîyatrocî ma, sanatçî ma, tabî kî ini kar gure ser şo roj xeftîyên, yanî yin riz yo îmkon gereka ina şora yin riz bîyer, salona, reklamo, ino, o, inî pêro pîya pê yo madîye ben. Esas zêd yo çî nû, xwu sor ma kên gird. Yanî mesela yo şoy sê şoy Antalya, mi vatên 60,000 şen, ama 38,000 şî. Yanî zaf yo gure nîya esla. Dîrî merdim bîyer pîyet, eşkênî beron bîyer pîyet. Gerek çi xwu sist mek. Semê Xarpêt ez texmîn mi binatê 30 o, çunkî ez salon nizanam, Antalya salon erjon guretib yanî. Edê Xarpêt binatê 30 û 35 şen. Ew semed, mesela ma vaj kî 30,000 şuer se ke ma ken 10,000 euro ha. Yanî 10 heb embaz ma Ewropa ra çi bikir, 10 hebê yin, her yo 100 euro bişaw kena 1,000, her yo 200 bişaw kena 10,000. Peynî gurî ben. Yanî gereka ini semeda zî ez şima ra honc eşkera vona. Ez tuê semê xo ya çî şima ra niwazina. Semêd zon ma, kultur ma, Zazon a û semêd ni urf edêt ma ra ez şima ra eşkera û paşt wazina. Belê. Persê didin ke erfî ra von ço dewê xo ra, yanî qatix ma hêt Sarcon ma nivadên dew, ma vatê qatix. Ço dewê xo ra nivon tirş o. Yanî ço qatix xo ra nivon tirş. Vatê kako ma herfê ke ra von ço qatix xo ra nivon qatix mi tirş. Nîyoz dewê mi tirş. Gereka ma ez mi vaj, kultur ma tirş. Çunkî kultur ma dewê ma o. Zon ma eynî ew çî ma o. Gereka ma vaj, ma mevaj tirş. Ama maalesef ti onîyên von pey Zazakî ya çi ben, çi guri ben, pey se kên hin falan, ona qede vatê bên, çi zaf pê kuen xo vera qete. Honc herfê ke ra ma eger lez şi se von kêna tu ra vona vêvê tu beşnaw. Kızım, sana söylüyorum, gelinim, sen anla. Vatê kalko ma kî zaf yên vatiş, inî ra yo teniz ini vato, von kêney mi ez tu ra vona vêvê tu fom bikir yanî. Yaz kî yona vatê kalko ma est, von dîyeso ez tu ra vona dîyes, yanî ini dîyeso ma yê verde ya. Dîyeso ez tu ra vona, von vêvê tu fom bikir. Şima zon tidî vêv kênê şarê zojên yên bên kênê kîyî, bên xonimê laj kîyî. Ey ra vistore binê carget, cinîyon ra tî mesafelî kultur ma d, o semed dîrekt nivon, sinîk xonimê xo ra, kênê xo ra vaj ini bik, ini bik, dîrekt nivon, hanî tirkî von indirekt. Yanî indirekt tirkî nîya, indirekt ma zî eşkên vaj, Alman iz von indirekt, Îngilîz von indirekt, Fransız von indirekt. Welhasil kelam, von dîyeso tu ra vona vêvê tu fom bikir. Yalnız ki kêne mi ez tu ra vona, aslında vêvê tu fom bikir, ez a tu ra vona yanî. Ona vatê kalko ma est. Yılmaz Hocam bir sorusu var Gaxan'la ilgili. Sayın Hocam, tabii ki Gaxan bizim aslında kültürümüzde ya da işte bizim geleneklerimizde Gaxan bizim eski coğrafik mi artık, ne diyoruz ona? Mevsimlik mi? Bizde mesela bu ay, bizim hesaba göre bu ayın sonunda, yani biz halen bizim hesabımıza göre halen Aralık ayındayız. Yani bizim hesabımıza göre derken artık o hangi hesap onu incelemedim. Biz mesela daha Aralık'ın son haftasındayız. Aslında Gaxan daha yeni başlıyor bizde ve önümüzdeki ayın, yani önümüzdeki ay daha başlamamış. Bizde öyleydi yani, biz öyle kutluyorduk. 13'ünde de son günüdü. Yanî 13 Çile. Ama gaxonê Xarpêt ez ame etya, ez a sibe şina gêrina salon, nat weta heta mi tor sanatçîyon ra, tor tîyatroncîyon ra qal kerd. O heta mi yo netîce guret, kom ben mêmon, kom sanatçî, kom şaîr, kom nusîyer yen falan, kom tîyatro grubî yin, ama ey hal kerd yanî, sadece gurî ser madîyeto salona mend hoca. Emser yanî, eger xêr ser, 16ê ina aşm roj pazar, eger biresnir ci se, ro bêş salon tepiş, îşte davetîyon vêjir se, 16ê ê nîyeb se yo heftê ê ya pê, yanî ben 20ê, yo heftê ê ya pê ben çond, ben 20 yo 22 yê, wele nonê takvîm ra, ben o çax. Fatma Dalgıç, bu sene tabii ki ben Elazığ'a o yüzden geldim ya, daha önce duyurmuştum Antalya ve Elazığ'da Gaxon bu sene etkinlik düzeyinde gece işte sanatçıları falan bir araya getireceğiz diye. Bu sene tabii ki ben işte Antalya'da bu sabah bindim geldim. Paylaştım zaten. Yani Antalya'dan buraya kadar uçak bulutlar üzerinde geldi. Yani demek ki ülkenin geneli yağıştı, yağışlı havaydı. Fotoğrafını da çekmişim. Şimdi ben Elazığ'da yayın yapıyorum. Ser herfa ked mi ard ekran, Yılmaz Kanat Hoca von kutik kotu versiyey tomofîl, ma ereba ra vatên tomofîl. Von ina pîyer visnê min a. Herfê ke ra xoca aynen o qidî. Kutik kot visnê ereba, von ina pîyer visnê min a. Tey ma vatên visnê, tey zazê ma zî von virisîya. Belê, herfê ke ra vajên. Yine cinsiyet kurbanı oldun. Fatma, ben biliyorum sen espri yaparsın. Ben hakikaten o kadar çabalıyorum kadınları canlı yayınlara, programa konuk yapayım. Onlarla birlikte çalışayım. Gerek siyasette, gerek yine medyada kadınlar ve gençler maalesef önde değil. Bütün çabama rağmen ben bunu beceremiyorum. Bizim en aydın kadınlarımız bile bu konuda çok cimriler. Kendilerini geri çekiyorlar. Çok seyirciler. Bunlardan biri de sizsiniz. Hele diyelim ki siz tamam şair değilsiniz, şiir kitabınız yok, hikaye yazmamışsınız. Diyelim ki hani dilimizi çok iyi konuşursunuz, daha bununla ilgili bir materyaliniz yok, yani bir eseriniz yoktur. Sizi anlıyorum da. Ya arkadaşım, şimdi eseri olanlar da, bir iki şiir kitabı yazanlar da, şimdi müsait değilim, daha sonra sana bildireceğim. Siyasette de böyleydi falan. Biraz en aydın kadınlarımız da biraz kendilerini geri çekiyorlar. Artık bu benden mi kaynaklı, kendilerinden mi kaynaklı? Kısmen benden kaynaklı olabilir. Belki beni yetersiz görüyorlar, belki beğenmiyorlar. Şey olarak, yani nitelik olarak eksik görüyorlar olabilir. Ama o kısmını çıkarırsak benden kaynaklanmıyor, kendilerinden kaynaklanıyor. Yani en aydın kadınımız bile seyirci durumda bu olaylar karşısında. Oysa ki bizim bugüne kadar dilimizi, kültürümüzü, özellikle dilimizi bugüne kadar hocalığını yapan, öğretmenliğini yapan kadınlarımızdı, analarımızdı. Erkekler biliyorsunuz hem Arap kültüründeki medreselere gitti, asimilasyona uğradı, hem işte bölgemizdeki Kürt beylerin kurduğu medreselerde eğitime gitti, asimilasyona uğradılar. Hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek dil eğitim sistemine ilk başta erkekler gitti, okullarda asimilasyona uğradılar. Ama kadınlar bizim daha halen de gerçekten medrese ve okullara gitmeyen kadınların hepsi çok şahane dilimizi konuşuyorlar. Ve artık onlar bu 21. yüzyılda sözleri para etmediği için giderek Onların yerini gelinler aldı. Gelinler giderek işte gerek sosyal medya, gerek dizilerde zaman kaybediyorlar. Çocuklarına kendi ana dillerini öğretmiyorlar. Bu da bir gerçek. Evet hocam, arada 13 gün fark. İşte ben o 13 gün farka göre diyorum. Demek ki öyleymiş hocam. Fatma Dalgıç, kendileri haklı da o zaman kendileri mesela yazıyorlar, çizerlerimizi diyorum, onlar aydındır. Artı onlar böyle programlar yapabilir, kadınları davet edebilirler. Yani gerçekten biraz her konuda biraz kendilerini geri çekiyorlar. Bu benim eleştirimdir. Bu K harfiyle ilgili sanırım bir şey paylaşmışsın. Güney Asilhan. Von se qal esta merdim gon dono, merdim qal esta gon merdim gena. Qal esta merdim gon dona, merdim qal esta gon merdim gina. Evet, evet. Kemera kerreya gird cey xwu di nileqinina, nileqina. Belê. Yılmaz Kanat Koca diyor ki kerreya gird, diyor ki kemera gird cey xwu di nileqina. Aynen o qede. Hoc semê na kerre yona vate est, von kerreya giron cey xwu di giron a. Aslında von merdim o giron, aqil cey xwu belli yanî, cey xwu di giron yanî. Belê. Hoc ina dereqe vatê kalko ma est von merdim çi birom ey çîneno. Yanî merdim çi biromir ey çîneno. Ne ekersen onu biçersin. Honc yona vatê kalko ma esto von çi hetonê guvend megyo çi niarîqeno. Yanî çi hetonê guvend mekur çi niarîqe. Honc Güney Asilhan von tu kerra eşta kutik xwu şar tifingon pa ser. Köpeğe taş atarsan el silah sıkar herhalde demek istiyor. Evet, öyle bir söz de var. Hani yona girêdeyêne vati von ti kerra erzeyn kutik se wehêr ra bişar. Yanî ini semê derêx cîronê yo, embazê yo, dostonê ya, ona yo vatê kalko ma est. La von tu kerra eşt kutik binê wehêr ra bişarm. Yanî hani diyelim ki köpeğe taş attın da sahibinde biraz utansaydın. Yani sahibine hiç mi hatırı yok anlamında. Çi kerra erzen kutik von çi wehêr ra şarm ya. O qidiz yo vatê K harfî de esta. Honc K harfî ra vatê kalko ma von çi hetonê mebo dêndar, çi nibeno maldar iz. Yani bunun anlamı diyor ki sen borç altına girmeden, borca girmeden mal mülk de sahibi de olamazsın. Ki hetonê mebo dêndar, çi nibeno maldar iz. Belê, herfê K dewam kena. Îtya ma hela bîn vatib ki kerra erzeno kutik ama çi wehêr ra şarme. Onc Güney Asîlhan nuşt, von kutiko lawa merdim gaz nikeno. Yanî ma zî o qede vatên, von kutiko lawen, veng lawen yanî, çi gaz niken, metersê. Onc Îsmaîl Baytemur nuşt, von kalko ma vatên, ti komir vaj, komir mevacir. Yani kime söylesen, kime söylemesen. Sanki böyle taşa söylüyorsun gibi. Ti komir vaj, komir mevaj. Aynen o qede. Onc Yilmaz Xoca nuşt, von kulê kerdî vîyerena ama kulê ziwan zonî nivîyerena. Yanî von herdê ma vatên herdê darbê qal weş nibna, herdê darbe kerdin, yanî birîndar kerdin, no darbijin kerdin, vîyerena bina weş. Hanî ti dî von qabûx ke ma von tuali gina bina weş. Yilmaz Xoca arda vîr, von kulê kerdî vîyerena, kulê ziwan nivîyerena. Arkadaş arıyor da ama cevap veremedim, canlıdayım. Güney Asîlhan von qîmet merdim ho merdim dest o. Güney Asîlhan, ti heton eşkên ke herfî ra vati bigir deza. Çünkü qe hema maya ver êst, program êst. Qe şima zon, zon ma qe zaf şoxulîyen. Von qîmet merdim ho merdim dest o. Evet, insanın kıymeti insanın elinde. Ama bu K harfine daha gelmedik, hoca. Sağ ol, var ol. Onco vatê kalko ma, ez vacêr von çi pê vato nerm, qala nerm ra mar riz qulê xo ra vejen. Qulê yî ra vejen yon zî. Hanî qala nerm von mar riz qul ra vejen. Hani tatlı söz ya da yumuşak söz yılanı da deliğinden çıkarır. Yani yılan düşman belleniyor ya bizim kültürümüzde. O yüzden diyor tatlı sözle ya da yumuşak sözle yılanı da deliğinden çıkarırsınız. Ki pê qala nerm ra mar riz qulê yî ra vejen. Yılmaz Kanat Hoca, kerga mawa ewroyîn qanzê meştê ra rind a. Von, yanî Yılmaz Hoca von, bugünkü tavuğumuz yarınki kazdan daha iyidir yani. Rêber şima ti zî xêr amê. Riza Abuan, ti zî xêr amê, ama ma êrê sêr ke xêftîye, sêr ke, herfê ke de, ma yê herfê ke de. Îsmaîl Baytemir, Baytemur ti vaw se, ti von kar, karwon o, nome xatunon o. Mi raşt wend, niwend nizona. Zaza biro, franka sima çita o? Ma franka sima ti YouTube şên, Gaxan TV nusên. Gaxan TV nusên, ija von, von azab, yanî üye o. Frankas inî TV o qido. Ine o TV bîn nî yanî. Ama madem ki tu persey, eta ard mi vîr, tu weş û war ib, heqeten Gaxan TV bibên aza, wa azayê xo yanî üyeleri, 1000 kişi barajını aşalım ki orada direkt rahat canlı yayınlar yapalım. O zaman size söz, şunu söyleyeyim, çok güzel projeler olacak. O projelerde Gaxan TV o zaman ilk kurduğumda da çağrı yapmıştım. Bir Zaza TV olsun. Yani tam bir TV şeyi niye olmasın? Destek verirsek, aza olursak, çoğaltırsak, kendine reklam alırsa, kendini finans ederse niye olmasın? Olur deza. Gaxan TV yaz YouTube'da, orada zaten önüne gelir deza. Trankası odur. Gaxan TV. İsmail Baytemur honc ke herfî ra yo vato weş ard ma vîr, von kerga siyey mir vendona. Ma zî vatên kerga siyey mir venda. Kerga siyey, yani aslında hani uğursuzdur herhalde, o anlamda bu kullanılıyor, uğursuzluk anlamında. Murat Özçelik, ti xêr amê bira, Ehmed Qe, ti xêr amê. Çimon ser. Yılmaz Kanat Hoca, K harfiyle ilgili ilk zaten sorudu. Tekrar etmişsen güzel. Kar dar ra nêb se, dar lez puç nêbna. Aynen o qede. Gerek çi kar darê xo nêb, dar iz wa puç nêb. Ti weş û war ib, xoca erciyayê. Zaza bira, ti zaf teşekkür ker von, ez pir teşekkür kena. Ti weş û war ib. Belê, herfa K ra ma ça mêndim? Honc vatê kalko ma zaf zaf muhîm. Aslında inî rojon ma rê zaf muhîm. Von kî malla û go. Ma me herfê M. Nîyê. Nîyê, mi çi, qisur ci monên, nîyê, mi xelet çî kerd. Tamam, ma hema namê ca. Ma hema namê, ma hey komca de, herfê K de, herfê K. Belê. Oncî yo persê kalkon ma esta, vatê kalkon ma von ko bê verg nos bê cindawir nibeno. Yani dağ kurtsuz ya da işte ma von cindawir ama tey zazê ma zî von verg. Ma verg iz vatên ama ma tayn veng vatên. Ma zaf mesela vatê cindawir. Verg herhalde zon ma dahana raşt o, cindawir, ez xelet nê belkî tirkî yo. Von ko bê verg nîyoz bê cindawir nibeno. Güney Asilhan honc nuşt, vatê kalko ma von kar tu çinyo se wa zûr tu zî çinye bê. Tu weş û war ib. Mi raşt we nêdeza? Honc vatê kalko ma ra von ki von ko berz vorê xo zî zaf a. Yani ko berz zaf vor gen. Weş û war ib. Yılmaz Kanat Xoca von, kalko ma vat kê merdim zûrkerî vêşen ama ço pê bawer nîyoz yeqîn xo non. Hanî zaf rey ma von, ini vate heqeten, hanî von merdim yo rey vat kê mi vêşo, milet mehla pîyer to pîya şîyo, ne kê yi nivêşo. Rey didin vat kê mi vêşo, milet honc şîya ki kê yi hona kir, Ci rê ardim bikir, onê keyî nivêşo, rey hîrin raşta keyî vêşina, keyî vêşen, xeber don kuen milet dek, milet nîna. Yani bir insan aslında burada kendi güvenini yitirmemesi lazım. Yani her işte böyledir. Mesela şimdi farz ederim ki yine Gagan'da olduğumuz için söyleyeyim. Antalya'daki Gagan az çok başarılı bir Gagan. Yani benim için %100 başarılı bir Gagan'dı. Nicelik olarak yetersizdi. Nitelik olarak ve sonuçta oldu ya, hedefine ulaştı ya. Başarılıydı. Ama diyelim ki başarısız olsa, Elazığ Gagan'ı da başarısız olma ihtimali yüksek olur. Yani güven çok önemlidir. O yüzden key zûrkerî von vêşa û kesî ço bawer nêkerd ci. Ali Haydar Çatakçin xoca, ti xeyr amê. Şoyê tu zî rind o, weş bo. Belê, K herfîden atasözlerimiz, nîyoz vatê verînon, vatê kalkonê ma dewam kên. Kalîk ma, kalko ma vato, kutik sêr lax nilawen. Şimdi bu çok anlamlı bir derinliği var bu sözün, bu atasözün. Kutiko vun ho lax ser nilawen. Yani bunu her açıdan değerlendirebilir, çözümlemesini yapabiliriz ama hakikaten normal hayatta mesela diyelim ki insanlar sağlıkları yerindeyse, canları acımıyorsa, şikayet etmezler, değil mi? Hayatlarına memnunlar. Ya da işte maddi olarak durumu iyiyse, şikayet etmiyor hayatında falan. Kendi işinden mutludur falan. O anlamda. Şimdi tabii ki toplumu dedelerimiz, atalarımız, dedim ya, geçen haftada da söyledim. Ya eşek üzerinde, ya inek üzerinde, ya öküz üzerinde, ya horoz üzerinde, ya tavuk üzerinde ve şey, semboller, imgeler bularak aslında kişiye direkt incitecek söz söyleme yerine dolaylı eleştirisini yapıyor. O yüzden bu atasözü de güzel, anlamlı bir sözdür. Diyor, kutiko haw sêr lax o, lax do, yani lax cendek, yani ya da işte et, yani lax aslında komple onun yiyeceği, köpeğin yiyeceği. O kutik nilaweno. Sessiz kalır yani. Sessizdir. Memnundur hayatında. Kutik sêr lax nilaweno. Güney Asil Han von kom bikir, kom dekir. Kim yapsın, kim düşünsün. Aynen. Belê. Bingölî Saîb, ti xêr amê biro delal. Honc K herfî ra mi het, çîyok mi not gurêt xwu het, ez şima ra vajêr, honc kutik sera von kutik lax ser o, aqil yi haw bueçê yi ser o. Yani bu mesela, bu atasözün de gerçekten çözümlemesi geniş yapılabilir. Yani von kutik haw lax ser o, ama aqil yi haw bueçê yi ser o. Yani ola ki yani o kadar dalmış ki laxa, yani yiyeceğine, işte o kadar kendini kaptırmış, arkasına güvenmediği için, yani arkadan gelebilecek saldırılara ihtimal verdiği için, von aqil yi haw bueçê yi ser o. Yani kutik haw lax ser o, aqil yi haw bueçê yi ser o. Yani boçê yi. Tey von boç, o semed ma zî vac in. Çimon ser, belê, ma amê herfê la, ma K qeyna embazê. Ege şima ço K ser ço yona vate ez vaj se vacê. Ma bî L ser, L ser, herfê L ser zaf, herfê le Zazakî şoxlîna, zaf nişoxlîna. Yanî mesela hani böyle le başlığında atasözlerimizde, yazılarımızda, şiirlerimizde le ile başlamadığı için le harfinde atasözleri ben çok rastlamadım, çok dile gelmiyor. O yüzden aklınıza gelecek bir şey varsa atasözlerimiz le harfinde yazabilirsiniz. Ama ben L'ye geçtim. K'yi bitirdim. Tabii K üzerinde çok fazla söz var. Ben atasözlerimizi konulu programları bu üçüncüsüdür. Bir gün lazım olur. İnsanlarımız kitap okumuyor, Zazacayı okumuyor ya da işte okuyup anlayamıyor. O yüzden ben not alıyorum, böyle sunuyorum. Belki bir gün birileri öğrenmek ister atasözlerini, okuyamadığından dolayı dinler, bir anamız, bir babamız, okuma yazması olmayan bir gencimiz, herhangi birisi belki bu programları bir gün alır, merak eder, dinler. Hele bu vatê kalkonê ma ne demektir falan. Vatê verînon da ne var, bir izleyeyim hele ne söylüyor bu adam ya da bu insanlar ne yorumlamış. Merak eder, bakarlar diye böyle bu alanda da bir boşluk var. Ne yazık ki zamanımız yok. Birçok alanda boşluk var. Zaf cê vengê esta ama mesela herfê le ser şima ço tuwê nard xo vîr, le herfî ser. Eger şima ço nard xo vîr se ez biyar şima vîr. Vato en zaf hema zî timiz timiz vacîyeno Zazakî, vatê verîno ma von, lengê xo hendê leyîf xo derg ik. O tey Zazê ma z, yorgan herhalde Türkçe ise oradan Zazaca'ya geçmiş olabilir. Tey Zazê ma z von, lingê xo hendê werxon xo derg ik. Ama leyîf herhalde dahana zon ma o, von lingê xo hendê leyîf xo derg ik. Belê. Rêber şima ti xêr amê, şonê to wes bo, rind bo, pak bo. Çimanê mi ser amê. Wesê rind ê înşallah. Rêber şima. Teyê kotî der ê, teyê Dêrsim de, teyê Xarpêt de, ez ame Xarpêt, seba gaxanê Xarpêt, înşallah. Embazê ma, alwazê ma paşt bidê, ma gaxanê Xarpêt ser o vindina. Ma nonê ro tiya Xarpêt zî bimbarekî kenê gaxanê xo. Onc herfê le ra şima ço tuwê nênuşt, çunke herfê le ra ma vaya vatê nuştê Zazakî zaf çinîk. O semeda vatê kalkon ma z, vatê pîrkon ma z, vatê verînon ma z herfê le kêm. Yanî herfa le ra mi va ya lingê xo hendê leyîf xo derg ik. Nîyo lingê xo hendê werxon xo derg ik esta. Yilmaz Kanat Xoca cê çî nuşto, von luya geyreyî, zonê yey zî şêr vinetî. Xoca, ti eşkên tercumeyê tirkî zî bikir, belkî neşke rind bonir, ez bide ekran, wa embaz bonir. Îsmaîl Baytemur von se, wiz von, von luyê tu kota rûn. Nîyoz von luyê tu kotî rûn. Tu wazen luyonir va, dudax mi qasetin, tirkî mi qasetin, Îsmaîl Baytemur. Bazen hem izleyiciler için hem moderatör için açıklamasını da Türkçe'de yapsanız iyi olur. Biliyorsunuz bizde kimisi dudağa lew diyor, kimisi tilkiye lew diyor, lüy diyor. Velhasıl. Mesela biz, ben Zazaca yazsam tilkiyi lüy yazarım. L, Ü, İ. Ama bazıları lew falan, lüy farklı yazıyorlar. Tu von yanî lüyê tu kotî rûn, no lüyê tu kota rûn. İsmail Baytemur. Belê. Ha, lüelê tu kota rûn. Ha, lüelê tu kota rûn. Yani sen diyorsun ki kömen yağın içine mi düşmüş? Ha, börek. Ha, börek. Ma qilç ra von börek bira, qilç. Ma het qilç ra von börek, içli börek falan, qilç yani. Êre, tamam, berxudar ib, İsmail Baytemur. Yılmaz Kanat Hoca L harfinde çok güzel bir söz buldu. Ne diyor? Mesela diyor ki, lajun çiqas çewt bibo se, oncê zî dûn yê raşt vejeno. Yani baca ne kadar eğri de olsa ama dumanı yine düz çıkar. Lajên çiqasî çewt biso, dûn yê honcî raşt vijeno. Berxudar ib xoca, zaf vato weş tu dî, çî ser, herfê L ser. Oncî yo vatê kalkon ma L herfî ser von, von se, von lîr mar bê jehr nîyo. Lîr mar bê jehr nû. Yani yılanın yavrusu da zehirsiz değildir yani. Onun da zehri vardır. Hoca, hangisini yazdın? Ben bir bakayım. Arkadaşlar yazıyor, bazen kaçırıyorum, doğru. Ben bunu, buysa bunu okudum hoca, bunu okudum. Eğer buysa, ama iyi okuyamadım. Belê. Hocam, onu tekrar ben aradım, bulamadım. Tekrar yazabilirsin, bir sıkıntı yok. Evet, lîr mar bê jehr nû yanî. Mi notey vatê kalko ma herfê L vatib, not mi qedîyay. Berxudar ib hem İsmail Baytemur hem embazon bînon hem Yılmaz Kanat Hoca, herfê L paş da, ma ewz ber serê. Herfa peyîn herfê M ya. M harfinde atasözlerimiz. Herfê M ra vatê verînon, noz vatê kalkon ma dest pê kerd. Yılmaz Hoca budur he. Yılmaz Hoca berxudar ib. Teşekkür ederim. Von laser şeno, qum moneno. Aynen o qede. Laser şeno, qum moneno. Berxudar ib. Pê ina vatê tu ya zî ma herfê L qeyna, ma dest pê kên herfê M. Herfê M ra zî ma qeyna se ma program xwu êr qeynin. Çunkî heqeten hîrê herf ser ma çiqas herfon kena kêm iz honc vatê kalko ma zîyed ya niqedîyên. Şima z nusên ya û mesela ma di herfon id amê resey yo saet. M herfî, vatê kalko ma xeylek ê ama mi tey not gurêt. Şima ço wazên sifte ra M herfî ra yo çî binus? Rêber şima herfê L ser yo vate eşto, von lua jûro meke, adam xoto ederim kutik laweno. Belê, berxudar bo. Ma kotî herfê M, ez onîna vatê çi est? Yilmaz Xoce yo çî nuşt. Yilmaz Xoca yo vato zaf rind M herfî ra ardo sê ekran. Von se, von mangeya rexin namê qeron xerepnina. Namê garonon xerpnina. Ma vatên mangeya rexin, aynen, senî to va, o yona vato. Mangeya rexin von yo naxir iz xerepnina. Belê. Rêber şima, Asman, manik herfê M de, M. Rêber şima, biz şimdi M harfine geçtik. M ile ilgili atasözleri hatırlıyorsanız yazalım. Yılmaz Hoca yazdı zaten birincisini. Ha, gerron sığır çobanıymış, he. Ma von gawon vatên. Gawon niye sığır çobanı hocam? Peki, ona açıklık getirirsin hoca. Malla û cemaat yi çinye bo se, qîmet yi çin. Ene vate kalko ma heqeten zaf zaf muhîm. Yo, yanî yo merdimo von cemaat yi çin se, qîmet yi çin. Heqeten ti dî merdim aqrebayê yi mepersir, der cîron yi mepersir, xatir yi megir falan. Hanî von mon şêlîge ti dî von erzîyeno tiber yanî. Nîyo beno gej, nîyo beno kuarfon, nîyo hal xwu di mone, çok qîmetî nîgen. Ama malla von qîmet çîneb se, cemaatî çîneb se, qîmet yi çin. Yanî yo malla bi xwu ser çond waz don wa bidir, çond nimaj ken wa bikir. Eger yo cemato yi ra hes niken se, qîmet yi nimone. Zaf yo mehneyê xwu paka rind esta. Honc herfê M ra dewam kena. Honc von girêdeye malla von, malla go zaf xwu wesifnen, yani çok kendini öven, zaf xwu wesifnen. Ew mallay ra cemaat iz eciz ben. Ew malla von hem cemaat ci ra eciz ben, hem malla weterîn von cemaat xwu rueşen. Yani cemaatini satar. Bir hoca ki çok kendini övüyorsa, sırf kendini ben merkezi, ben merkezi var ya siyasette bu çok fazla var. Ne söylüyorsun? Ben biliyorum, biliyorum. Ya ne dersen diyor, ben önceden biliyorum. Ya arkadaşım, sen bilebilirsin. Yani şimdi mesela ben desem günaydın, sen de günaydını bilirsin. Ama yine de günaydın deriz birbirimize, değil mi? Merhaba. Herkes merhabayı biliyor. Tekrar ederiz hayatımızda. Örnekler çoğaltılabilir. Yani sen ne dersen ben onu biliyorum. Ben onu önceden biliyorum. Ben o konuda tecrübeliyim. Ben onu yaptım. Yani böyle dinlenmeyen, adeta nankörlük yapan, aslında kendisini de daraltan, yalnızlaştıran bir yaklaşımdır. Sen ne dersen o diyor ki ben bilirim. Burada da onu söylüyor. Yani malla xwu zaf wesifnen, von cemaat xwu zî rueşeno o malla. İsmail Bay Temur herfê M ra von mar ra muy niqêsyena. Yani Diyor ki yılandan tüy kesilmez, biçilmez ya da. Doğru mu anladım İsmail? Ben öyle anladım. Yılmaz Kanat Hoca von, masi sarı ra yeno tepiştiş. Balık başından yakalanır. Doğrudur. Balık yakalamak, biz çocukken bizim Sarıcan Deresi'nde balıkları yakalardık elle. Kayar giderdi eğer ki hani kuyruğunda yakalarsan, ortasında yakalarsan, kafası, gücü kafasındadır ya, kendini çekiyor, kayıyor, ıslaktır. O yüzden balık başından diyor yakalanır. Vatê kalkoma. Ehmed Kaya weş yo nameyê kalkoma dî, von mal mallay teslîm Allay. Ew vatê zeqeten zaf yen vatiş, vatê verînon o. Yılmaz Kanat von, merdim hol von hema serê gurî ra, serê karî ra von kefş beno. İyi insan atasözümüzden işi başında belli eder kendisini. Belê, bu ara ben bakayım. İsmail Baytemur evet demiş, demek ki doğru okumuşum, doğru anlamışım. Peki, ma ça mend, ez ça menda, ez a yo pera onîna şima ra, yo pera onîna noton xwu ra. Kalko ma vat, mefto zêrîn her ber ken a. Yanî mefto raşt yanî, mefto durist yanî, mefto bawer yanî yeqînî xwu çi pê biyar se, mefto aqilane, mefto ez bêke neşkena biyar pêser, her ber kena. Ini vatê kalkon ma ona qide zaf maneyê yi esta. Gerçekten raşta çi vajir ki ini yo sê altun yo vatê kalkon ma o, çi qîmetî gerek bizon. Mefto zêrîn her ber keno a. Honc vatê kalkon ma von meqes yofek nîyo. Meqeso yofek nibeno meqes. Niben. Yanî meqes yofek niben. Hanî meqes di fêkî bibse ben meqes. Nê? Çunkî qesnen wa. Peki Murat Kaya, deza tiz xêr amê. Meqes yofek nibeno kalîk ma von. Kalkon ma vaton verînon vat meqes yofek niben. Peki Yılmaz Hoca buradasın, dinliyorsan makas Zazaca olmalı değil mi? Çünkü qesneyîş ra yense qesnen yani. Qesnen wa, birnen wa. Hani böyle, biliyorsun bu makas, hevring, Zazaca'da yine böyle hayvan tüyünü falan keserdik onunla. Makasla çocukların saçını, şunu bunu keserdik. Makas, hevring falan. Inî ez tahmîn kena zon arîyonê, çünkü Mezopotamya, Asurlar yine ilk şekiller üzerinde kültürel varoluş sürecini başlatmışlar. Honc vatê kalko ma Yılmaz Kanat Hoca eşta tiya von manga kî ewr bo, rojekî zîna. Aynen o qedê mesela ma Zazayê Sarconî von kî mongaya or yo roj zîna. Ma tabii ki hema ez nuştê xo de zaf ra teyn o qede nusena. Yılmaz Hoca, ez roj ninusena. Yanî ma Zazayê Sarcon çaray roj, roj ra nivon roj. Güneşe tîj diyoruz. Güne de ruej, yaz ki ruec, R, Ü, E, C. Ma o qede nusên, ama roz, Dêrsimij roz nusên, R O Z. Roj daha çok inî güney, Zazay güney yanî, Zazay veroj nusên. Ez texmîn kena Yilmaz Xoca, ti semê standartê roj nusên, yanî rojek, yanî rojek bir yerde Kürtçe oldu. Yani orada bir zorlama var, bir dayatma var. Ben öyle değerlendiriyorum, bilmiyorum. Sen ne dersin? Bazen dayatmalar var yani. Yani aslında uygun olursa apaçık olan bazı şeyler daha iyi olur diye düşünüyorum. Honc vatê verîno ma vo merdim mo bi pîr se beno cîris. Yanî merdim pîr beno cîrin, ben sakîn. Hin tabî kî hanî von ya teqewit ben, merdim ben teqewitin, ben kueno hal xwu. Welhasil kelam, vo merdimo pîr beno cîr. Yılmaz Hoca, mesela biring diyorsun ya hoca. Yani mesela ma nivon biring, ma von hevring, biring, biring de olabilir. Hevring. Ruec, gün ve güneş, Yılmaz Kanat Hoca diyor, Solhan tarafında kullanılır. Kürtçenin etkisi olsa gerek. Hoca tam tersine, yani Kürtçe'de rojdur. Sen az önce yazdığın gibi. Ruec, roj, Zazaca sese daha yakın. Evet, bu son değerlendirme, ben de bunu önemsiyorum hocam. Mesela bu son değerlendirmeyi önemsiyorum. Belê. Honc vatê verîno ma, me herfî von merdim çim veyşon, tim û tim iz veyşon yanî. Yanî ti merdim est, perê yê est, hal yo hol, durum yo hol, yo nizon yo non, yo aw, yo çey bid yo merdim. O xwu zî niwen yanî. Ha, xwu zî ona xwu piliznen, xwu ona on pîyeser, tim tim cebê yi qulkerdîya tuwê tey çinik. O qede merdim yanî, o merdimo çim veyşon, tim û tim iz veyşon monen. Merdimo çim mird veyşon biz, tim şarî yi mird vînen. Yanî mesela mon cemat ma Zazon zaf înson est, ti onîyên şond bur sêr soy çinîya bi se, honc wazen tor der cîron, tor der cîrona, tor ambaza, tor inî eya bur. Çim yi mird yanî. Evet, evet. Birin, birneyîş, kesme fiilinden geliyor hocam. Teşekkür ederim. Ma vatîn hevring, hev, hev olabilir. O Kürtçeden geçmiş olabilir. Çünkü hev böyle birlikte çarpışma makasın, şeyde hevringin azı. Birrin olabilir. Zaten hocam hatırlatın, biz kesere de birrik diyoruz ya, birrik, birnen yani. Evet. Zeki Ören, Deza sen de hoş gelmişsin. Ma vatê verînon ser dersê hîrin dewam ken. Ma herfê M de, herfê M z ma xeylak ver şî, herfa peyîn a. Ma biqêse ma program biqêne. Û ez êr ameya çî, ez ameya Xarpiyet semê Gaxana. Ez meyman wey xwu ya, honc mi waşt, ona qedo program iz bikir, xizmet dewam bikir. Çünkü ez ameya yo 2 saet ma piya binê sohbet kerd, ma yo şomê şond werd. Mi va program est. Di roj Antalya ma hazirî etîye kirî, mi program nikerde. Sêr vatê verînon ma ya. Ma va ez tiya dewam bikir. Siba ez xeyr ser Hamburg ra Yo embazo delal ben mêmon mi, mar şîron wone. Honc vatê kalkon ma von ki herfê M ra, von merdim o aqil bise, merdim aqil, merdim gêc ra zî aqil geno. Aslında bu atasözümüzde gerçekten hepimize büyük mesajlar var. Şimdi bu atasözde aynı tam bir Sokrates yaklaşımı var. Sokrates mahkemede hakim soruyor ki, "Sokrat, bilmediğin dünyada başka bir şey var mı?" Hani o kefşetmişti ya, sanırım yanlış olmasam Sokrates'te. Dünya dönüyor falan diye mahkeme vermişlerdi dönemin egemenleri. En son demişler, "Senin gibi kıymetli bir aydınımız dar ağacına göndereceğimize gel bu dünyanın dönmediğini söyle bize, biz seni affedelim, şey yapalım, asmayalım." O da diyor ki, "Ya ben şimdi desem dönmüyor da dönüyor. Yani ben kendimi inkar mı edeyim?" Peki mahkeme heyeti diyor ki, "Sokrat, senin," diyor, "bilmediğin bir şey var mıdır?" Yani o kadar bilge bir insan olmasına rağmen diyor ki, "Benim bildiğim tek bir şey vardır, bilmediklerimdir." Bak, bunu tekrar düşünün. "Bilmediklerimi biliyorum. Ben bir şey bilmiyorum." demek istiyor. Yani ben biliyorum ki ben bir şey bilmiyorum. Yani bilmediklerimi, yani henüz kefşetmediklerimi biliyorum. Zerweş Diza, tiz xêr ame, Heyseradîn Apo, tiz xêr ame, çimo ser ame. Merdimo aqil, Heyseradîn mo von, her çî ra yo ders vecen. Aynen o qidîya. Tiya vatê kalkon ma von se von, merdim gec bi se ci ra aqil bigêrîya. Heqeten mesela gec bi se çîyo ge wi von, ti gueş na sera ti zaf çîyo tira musên. Eger çi heqeten iz mutewazî, çitor ya embaz ib, her kes mutlaqa yo çî est çi guştarî bikir. Ti derek gejonê yew çî musên. Mesela, qey gej, çi semed derdî çû, ti ey musên. Yanî kalkon ma vat, fikir her înson qîmet bidên ci. Erc bidên ci, çirê qişkek mevînên aslında. Ona qede. Yılmaz Xoca, ti von se, ti von merre nêşeno şêro diyes, gezi besteno bueçê xo ra. Onu bir de Türkçesini de hoca yazabilirsen memnun olurum. Mesela hoca, bu standart ya Zazacayı yazmaya çalışıyorsun. Ben farkındayım. Tabii ki aydınımızsın. Standart Zazayı herkes yazması lazım. Merre tamam ma zî von merre nêşkeno. Mesela ma von, ma ni şoxne von, nêşken, nêşkeno, no zî, nêşken, nêşkeno. Ama verroj ma Zaza ya da Zazakîya standart ser xeylek ame nuşte êr edebîyat xwu, nêşoxulnenê, nê, nêşeno. Onc vatê kalko ma von, merdimo veng lez beno teng. Merdimo veng ib, heqeten veng û vartib. Tirî von, wendi nîyeb, merdimo nigêraw, merdim cemat nîyeb, merdim kar û gurî nîyeb, merdimo esnaf nîyeb, merdimo senatkar nîyeb. Merdimo sey yo dara wişk, ona wişka wişk ib, lez beno teng. Merdimo veng lez beno teng. Belê, programa ewro hetonê îtya, şima weş û war ib. Ez reyna ez vana embazê guştarekê, şima heton şima dest da yina, Xarpiyet xwu vîra mekin. Gahonê Xarpiyet bibirse, serkotişê şima pîrûn bîyawo. Şima kom eşkên semê gahonê Xarpiyet ardim bikir, dêst xwu lez tepşên. Çunkî waxt kêm, ez wazena 16ê ina aşmid gahonê Xarpiyet virazir. Ez atiya waxt xwu dona ci, bo ez Antalya nişta ci ameya, masraf kena, ama ma piya bikirse, şima z quwet bidirse, zon ma, kultur ma, urf edêt ma, ma bidir şoxulneyîş, bidir kar û gure wa senatkar ma, şaîr ma, aydin ma bîr pî het, hem yo bînon merheba bikir, hem dest yo bînon bigir, hem piya sohbet bikir, hem şîron xwu, kilamon xwu, deyron xwu yo bînon ri vajir, hem şar ma bîyer yin sîyer bikir, newi ra zon xwu ra tepya agêreyîş, tepya agêr zon xwu. Yarê yo sosyolog ma yo vateyî va, rê rê vona, vateyî zaf rind ib, zaf weş kot mi sare. Va vêrcê ma şî mekteb serdeston xwu, ma qij ib, ma amên may pî xwu asmîne kerd, ma yê musney tirkî. Va enke kom caw qij ma va, doman ma va şên dersê zazakî, va may pî xwu ra nimusey, şên îla mekteb id, nîyo qurson musê, va tepya yên kî may pî xwu, kalîk xwu, bapîr xwu ra zazakî qise kên, va, yanî tey cêyon heqeten mesela caw sey Dêrsim tey cêyon, hin înson ma çî kerdo, yanî hin qija pî tirkî qise kên, qal kên. Va tepya yên se kên, yên dersê xwu, kalkon xwu, pîrkon xwu ra, weyon xwu ra, cîronon xwu ra von, va tepya kên zaza. Eke ma ez gereka senetkaron xwu bîya pî het, şaîron xwu bîya pî het, nusyeron xwu bîya pî het, roşnaberon xwu, yanî aydınlarımızı biyar pî het, yo bîno ra çîyok nuşt, yo bîno ra biwon, yo bîno ra vace, şar ma ez biyar yin guştarî bikir, sîyer bikir, newi ra hes bikir zon xwu. Eger ma ona mekir, heqeten zî hal ma yemon. Ew semeda şima komok zerrvêşeyê von wa hal ma yemon û ama wa dana zîyed yemon nîyeb, ez sey Macîd Cîron yo merdimo sermayedar nîya. Mi gaxonê Antalya 11000 xwu cêb ra xerc bî. Keşka mebîn, keşka 11 kar bibîn mesela, dana Xarpêtê êr dana rehet ez eşken bixêb. Ama mi cuwa ver suez da, mi vat Antalya Xarpêtê nona ri. Ez bawerî mi şar ma esta. Ini semeda ez hes kena şima kom, îmkon şima est, dîrek erê mefîn, sibay, sibay nîya bîr, namê min a eşkên 20 euro ser peron bişaw. Hesab reyna ez vona. Hesab ez xwu ser neşkena akir, şima paylaşmış bikir. Çunkî mi çer ponc ser cuwa ver dikon mi rijê, mi zirar kerd, binê dêr min o bankon est, welatê min o bankon hol nû. Ama 20 euro ser şima eşkên bişaw. Ege Türkiye de şima eşkên PTT ser bişaw. Ez eşkena o qede bigir. Sobna neşkena big. Mi yo da embazon va bîya ma hesab tu bişoxulnir wa milet peron bişo hesab. Nizdî nibî yanî ma binê Zazay û neta gevşê, zaf tipîyey, zaf ecêb ma est, zaf qisqanc, her kes kueşê xwu do. Çi qisqancê kên? Kardeşim, mesela ma vaj ez nika çî ra yîna, ez Antalya ra yîna, abo Antalya 10 kes heb sarzonij ma est. Eşkên sarzonij ma eşkên ênon persir, vacir Macîd Cîron enê çî yo menfaat yê madî est. Yê şima ra von Macîd Cîron çîyo xêftîyo kerdinî gurî ser. Yanî ez qal mi her çî mi eşkera o. Ke tu menfaat mi nî gurî çin, ama menfaat ma pîrûn est. Eger ma senetkaron xwu biyar pî het, şaîron xwu biyar pî het, ma zon xwu qise bikir, miletê xwu, ma pîr û pîya qezenc kên. Çunkî her merdim çareyê ya nuşti nû çi merdim, yanî Kird û Tirk û Laz û Çerkez û Zaza û Îngiliz û Alman û çarê çuya nuşti nû. Ancax çipê zon xwu ya, çipê vatê xwu ya, çipê nuştê xwu ya. Nîyo çi ona şewon bikirse mesela, aw qide ti zon kî ti Zazay, şar zon kî ti Zazay. Mîsal Antalya ponc şeş heb Tirk iz amê sêr kerde. Çunkî mi Radyo Akdeniz reklam da. Yanî mesela ê merdimon reya verîn dî kî yona zon est Tirkîya. Yanî çunkî zaf merdim xerîb ma sey kirdê zon, yanî sey kirdê watan vase ew iz bina Kürtçe û Soranîca. Zazakî kirdê nehesbîna, zaten kird iz nîya yanî Zazakî. A semeda eger ma Zazakî weher vêjî se ma gerek Zazakî qal bik. Ma weher vêjî se ma gerek binûs. Ma ha weher vêjî se ma gereka şewon virazir. Senetkarê ma yê ge inî guret perê qezenc keno cuyê ma gerek eno biyar şewon, peron qezenc bikir û keyfîn biyar, newe ra çî binûs, newe ra çî vajêr. Ena yo raşte ya. Ama eger ma vaj nê ez ina partî re ya, ina macîr cîron mi rê lazim nû. Ez ina dernek re, ina macîr cîron lazim nû re. Kardeşim, macîr cîron mesela nîya kî. Mesela tu yo zon pî. Macîr cîron o wext xwu abirnen, semînî gurîya yo xebat ken. Lazim a tu iz paşt bidir ci. O şewê Antalya înon bikin di heb ambazon, yo cinî, yo carmîye di. Ewropa ra paşta yin de, o gure şoya Antalya, nemo yo zî pêşî serê. Ê sewna ambazon ma in Tirkîya ra xoceyon ma teyin, çi dest amê kerd. O gure 80%, 85% şi serê, a 15% iz kêmonê mend mi kerd ser, bi tamam şi. Ama edê Xarpiyet, bu Xarpiyet welat ma cey Zazon o, erd ma o. Etya ez wazena yo şewa rind bib. Ez raşt vacir, yo di partîyon ra, dernegon ra zî mi va paşt bidênî gure, mêrik eşkera va ma nidon. Ya birê mi, ez şima ra ney eşkera vacir, ez eleştirîyê xo kena, lemê xo kena, rexne kena, çunkî ez inî samîmî nivînena. O mesela mi ya rêz va, Ewropa hên zon Zazakî ders resmî ti eşkên qijon bişew bimusir, ama tey aydin enî ja nat weta cuwa ver nas emêgin Zazakî ser zaf o, ama qurson, dernegon xo kêna ders don qijon. Ya kardeşim, dersê qursê tu resmî nîya kî. Devlet ini zon resmî qebul kerd. Alman, Fransizon, inîyon, eyyon, Hollandalîyon. Ti eşkên se, ti aydin se, ti ini zon ra hes kên se, ti rêberê bikir, însanon bişaw sinifon, devlet zaten mayîşê çî dona, mayîşê mehlêm dona. Wa qiş wêr zon xo heme dîploma bigir, zon Zazakî ra dîploma bigir yanî. Tu eşkên dîplomê tu pê geçerlî yo. Yanî tamam, eke mesela etya Tirkîya, honca o qede, Tirkîya Zazakî semêd, ma va seçmeli dersona serbest a. Etya partî û dernek gerek hani gurê sey çağırî nîyê, hani bazıları çağrı yapıyor, yani hakkını yememek lazım. Çağrı yaparak değil, somut olarak işin içine girerek insanları hem parti çalışması içinde hem dernek çalışmaları içinde aileleri ziyaret edip çocuklarını, kendi çocuklarını seçmeli derse göndermelerine zorlamak. Yani zorlamak derken ikna edip göndermektir. Sen onu gönderdiğin zaman o çocuk yarın bir gün Zaza dil, edebiyat ve tarihiyle ilgili diploması olur, bir kağıdı var elinde. Devletin verdiği bir emniyeti olur yani. O kağıt bir emniyettir. Maalesef bunu yapmıyorlar. İşte Avrupa'dakiler bir kısmı sırf kendi dernekleri, yazdıkları kitap ve dergileri, sırf kendilerinden bahsedilsin diye, kendileri kendi o dar çerçevede işi bırakmaya çalışıyorlar. Ben buna iyi niyet olarak bakmam. Bakınız, bu doğru bir yaklaşım değil. Bunu Zaza aydınları, Zazalar adına siyaset yapanlar, dernekler, hatta dergiler, bu işi doğrusu neyse herkes oraya yönlendirmeli. Yani Türkiye'de eğer ki seçmeli ders Zazaca varsa herkes çağrıdan ziyade aileleri ziyaret edip kendi sorunu gören bizler gibi insanlar ziyaret edip çocukları seçmeli derslere mutlaka göndermek lazım. Avrupa'da yine keza öyle. Aydınların görevi Zaza aileleri ziyaret edip bazı geceleri düzenleyip böyle benim Gagan'da yaptığım gibi bazı etkinliklere aileleri çağırıp sanatçıyı da çağıracaksın, sanatçı da para kazansın, şair de para kazansın, ürününü sunsun, mutlu olsun. Bu kaynaşma ruhuyla ondan sonra ailelerin çocuklarını seçmeli derslere mutlaka göndermeleri konusunda iknayı esas almalıyız. Dicle sonra Kürt de Zazadır, Zaza da Kürttür. Ya bunlar ezberlenmiş klişe sözler. Deza öyle bir şey yok. Dil bilimcileri Zazacayı Kürtçe görmüyor. Bütün dil bilimcileri öyle. İran Kürt dil bilimcisi de aynı şeyi söylüyor. Avrupa dil bilimcileri de aynı şeyi söylüyor. Zaza dil bilimcileri de aynı şeyi söylüyor. Yani şimdi Zazaca Kürtçe değildir diye Zazalar Kürtlerin düşmanı değil. Bunu böyle yaklaşanlar da yanlış yapıyorlar. Kesinlikle reddediyorum. Ama Zazalar Kürt değil, deza. Dicle Sonay. Sen şimdi Kürtçeyi sonradan öğrenmişsin. Belki benim senin annen çat pat Kürtçe öğrenmiş, dengbêjleri dinlemiş, Kürtçe şarkıları dinlemiş. Kürt sanatı ve edebiyatı çok ileride. Osmanlı'yla olan ilişkilerden dolayı bölgede hep beylikler yapmışlar. Beylikler onların elinde olduğu için medreselerde burada orada Feqîyê Teyran, Meley Cizîrê, Ehmedê Xanê ve büyük dengbêjler, edebiyatçılar, filozoflar çıkmış. O dili korumuşlar, bugüne kadar getirmişler. Zengin bir dili, bir edebiyatı var. Zenginleştirmişler. Ama Zaza Kürtse niye yoktur? Bu Osmanlı 700 yıl süre içerisinde Zazaların dili gelişmedi. Bir yerde bir satır yazılmadı. Dicle Sonay, bunları geç. Biz bunları aştık. Yani bunu yeniden düşün. Bunu tekrar tekrar düşün. Tek bir bu soruma cevap ver. Tek bu soruma. Zazalar Kürtse Osmanlı sürecinde niye bir Zaza aydını çıkmadı? Zazalar Kürt değil kardeşim. Osmanlılar, Kürtler Osmanlılara hizmet etti. Bunun karşılığında beglik, mirlikler verdiler. Zazalar da onlar kendi medreselerine asimile etmeye çalıştılar. Asimile ettiklerini asimile ettiler. Kendi dillerine onlara dinayettir, şudur budur ders verdiler. Hiçbir Zaza sanatçısının sanatının gelişmesine ön ayak olmadılar. Tam tersine sakladılar. Şimdi Mervanî Kürt devleti kuruldu. Zazalar destek verdi, o devleti kurdular. 10 yıl sonra Osmanlılarla işbirliği yapan Kürtler Zazaları o devletten dışarı attılar. Yine kendilerine köle ettiler. Desirma. Zazalar Kürtlerle Osmanlılar elinde o kadar çekmiş ki Dicle Sonay. Bütün Zaza coğrafyasını gel birlikte gezelim. Hep dağ yamaçlarındayız. Mecbur kaçmışız vadilere, dağ tepelerinde köy yapmışız, ev yapmışız. Sen şimdi Diyarbakır'dan başla, Urfa'dan başla, gel yukarıya doğru. Ben hepsini gezdim. Zazalar dağ yamaçlarında ya dağ zirvelerinde. Dolayısıyla bizi hep kovmuşlar. Öyle Kemalistlerin yaratmak istediği tek dil, tek ulus tutmadı. Zorla devam ettiriyorlar. Kürt Kemalistler de bütün neredeyse sahipsiz kalmış ne kadar millet var, hepsini kendi lehçelerini kabul ediyorlar. Kürt milliyetçiler de, Kürt Kemalistler de bunu yapıyorlar. Bu çok yanlış. Mursel Batu, sen üslubuna dikkat et. Bak, ben kimseye hakaret etmiyorum. Ahlaksız Kürt düşmanı ne demek? Senin aklın başında mıdır? Ahlaksız ta kendinsin sen. Bak, beni böyle şeylere zorlama. Ben programda kimseye hakaret ve azarlama şeyini hiç bugüne kadar yapmadım. Önce ahlakını takın. Burada sabahtan beri Zaza atasözlerinde ders vermeye çalışıyoruz. Bütün atasözlerinin hiçbirinde ötekileştirme yoktur. Ahlakını toparla. Ahlaksız. Sen Kürtsün. Mursel Batu. Sen Kürtsün, Kürtler için ne, hangi ahlaktan bahsediyorsun sen? Ahlakın var mıdır senin? Musa Batu, senin ahlakın var mıdır? Ahlaksız herif. Sen anlamadan hemen böyle ahlaktan girdin. Kürt düşmanlığı ben mi yapıyorum? Defol alçak. Bu programda defol, esas sen defol. Gerizekalı. Ben bu saçımın tek tek telleri kadar Kürt halkına ve onun mücadelesine hizmet etmiş bir insanım. Eleştiri yapan ahlaksız mı olur? Ahlaksız adam. Sen bana arkadaşsan hem arkadaşlığımdan siktir ol git, hem ya da özür dile. Şerefsiz sensin. Sen şerefsiz olmasan bu kelime kullanmazsın. Adi herif. Böyle alçaklar geliyor. Troll müdür, nedir? Belli değildir. Bir yerden giriyor. Ondan sonra ilk yaptığı eleştiri ahlaksız, ahlaktan bahsediyor. Senin ahlakın olsa öyle bir eleştiriyle başlamazsın. Düşünceni söyle. Düşüncen yoksa ne öyle girmişsin oradan buradan ilk yaptığın eleştiri ahlaktan bahsediyorsun, ders veriyorsun? Muser Batu, bak ben seninle konuşuyorum. Baba şu bunu karıştırmıyorum. Yazıklar olsun senin bu yaklaşımına. Sen yaptığın ilk eleştiri, ben burada bir değerlendirme yapıyorum ve bilim insanlarının çalışmalarını söylüyorum Kürtlükle ilgili, Zazalarla ilgili. Sen Zazalar kendine sahip çıktı mı ahlaksız mı oluyorlar? Zazalar kendine sahip çıktıkları zaman Kürt düşmanı mı oluyorlar? Zazalar 1000 yıldır Kürtlerle aynı coğrafyada komşuluk yapıyorlar. Ve 200 yıldır Kürt mücadelesine destek veriyorlar. Şimdi destek vermeyenler ahlaksız mı olur? Sen düşmanlıktan ne anlıyorsun? Ben ne düşmanlık yaptım? Yeter diyorsan önce sen git egemenlerine yeter de. Senin gücün varsa onlarla uğraş. Gelip burada beni izleyip de şimdiye kadar 2 saattir yaptığım hizmette atasözlerimizden bir kelimeyi orada katmıyorsun, bir destek vermiyorsun. Çağrı yapıyorum. Herhangi bir yorumun olumlu ya da olumsuz yok. Ama Zazalar Kürt değildi dediğimde ahlaksız oluyorum, değil mi abi? Gününüzü göstereceksiniz. Siz zaten şeyden farkınız yok ki, egemen devletten farkınız yok ki. Bir yasanız yok, bir anayasanız yok, bir hukukunuz yok. Onu bunu suçluyorsunuz. Alayım mı canlı yayına seni? Ha, alayım seni. Gel. Şimdi alayım seni, bakalım ki sen gerçekten Mursel Batu, sen Messenger'den bir merhaba de, ben seni bulayım rahat, sana link atayım. Ya ayıptır ya. Ben ahlaksızlıktan bir şey mi söyledim, sen ahlaksız Kürt düşmanı diyorsun? Sen benim bir tırnağım kadar Kürtlere hizmet ettin mi hiç? Ama zorla kendilerini muhatap yapıyorlar. Yılmaz Hoca, bak şimdi biz ne yapıyoruz? Özellikle ben eleştirilerimi gerekçelerle birlikte koyarım. Öyle iddialarda bulunmam. Şimdi geliyor, bunu anlamıyor, ön yargısı var. İlk başladığı şey ahlak dersini vermeye çalışıyor. Sen ne zaman defalarca uyardın? Sen kimsin ki beni uyaracaksın? Ne uslubu? Ben Kürt halkına hakaret mi ettim? Ben Kürtlüğü yok mu saydım? Ben Kürt halkının özgürlük mücadelesini doğru temellerde yapan, başkalarını inkar etmeyen yanındayım ve yine de yanında olacağım her zaman. Ama Kürtlük adı altında bir halkı yok sayan kendi egemeninde farkı olur mu? Ahmet Yıldız, deza bak şimdi bu arkadaşın bak yorumları oradadır. Silmeyeceğim de, benim öyle bir huyum yok. İlk yaptığı eleştiri ahlaksız Kürt düşmanı diyor. Ya böyle bir eleştiri olur mu yani? Ben burada sessiz mi kalayım? Ben yine de, ben de kendisine aynı şeyi iddia ederken iade ediyorum. Bu sefer ana babayı karıştır, bu sefer anneyi karıştıracak uyarmasa. Yani böyle mi olur? Şimdi bu kişilerin, bu üslubun yarattığı etki ve psikoloji ne Kürt'e ne de, ne Türk'e ne de Zaza'ya yaramaz. Bir kârı da bir getirisi de yoktur. Zazalık davası herkese ağır geliyor. Çünkü Zazaları da Kürtleri de inkar eden bu Cumhuriyet dönemiydi. Osmanlı'nın son yıllarına kadar yeni kurulan bütün siyasi partilerin programında Kürt dili ve edebiyatı, Kürt eğitimi, ana dilde eğitim hakkı programlarında yer alıyordu. Ama Cumhuriyet'le birlikte sözde daha demokratik, daha çağdaş bir sürece giriliyoruz. Ulus projesi, ulusçuluk çerçevesinde tek devlet, tek ırk eksenli, tek ırkın eğitimi eksenli bir 90 küsur 100 yıla yakındır bir inkarcılık var. Şimdi küfür etmedin mi sen? Neyse. Ya arkadaşım, işte değerlendirme yap. Benim fikrim, zikrimi çürüt. Başka arkadaşlar da senin fikrine, zikrine, yazdıklarına bir mana versinler. Haklı bulsunlar hatta. Sen gelmişsin, ne zamandan beri izliyorsun bir yorumda. Zaten burada benim programlarımı şu gördüklerinizin iki katı da dışarıdan izliyorlar. Bazen üç katı. Şimdi ben program bitirdikten sonra 1000 kişi görüntülemiş. O 1000 kişi ya da 500 kişi, 600 kişi görüntülemiş. Onlar hepsi dinliyor beni. Ama şeye girmiyor. Ekrana girmiyor. Ondan sonra da bir yerde bir şeyler yakalayalım. Oradan girelim. Yakalamazsak da bırak öyle kalsın. Ben Kürtler bizi asimile ettim diyorum, haklıyım. Arkadaşım, şimdi sen, sana bir soru sorayım. Eğer sen Zazaysan, Ahmed-i Hasi Kürt, Zazalar için ilk yazdığı mevlüt var. Zazaca yani. Benim sülalem hepsi Melledir ve hepsi de Diyarbakır'da, Muş'ta, Ağrı'da, burada, orada melelik okudular. Medreselerde, Kürt medreselerinde. Köydeyken bir kelime Kürtçe bilmiyor, dönerlerken Kürtçe vaaz vermeye başlıyorlar. Birincisi bu. İkincisi, bu melelerin hiçbiri Ehmed-i Hasi'den haberleri yoktur. Niye? Ehmed-i Hasi büyük bir alimdir, büyük bir düşünürdür. Ama yazdığı mevlitten haberleri yoktur. Niye? Çünkü Kürt milliyetçileri Ehmed-i Hasi'yi sakladılar. Zaza aydını Ehmed-i Hasi'yi kevşetti. Ya da Zaza kökenli aydın, isterse kendini Kürt görsün, ister kendini Zaza görsün. Onlar Ehmed-i Hasi'yi gün yüzüne çıkardılar. Peki bu asimilasyon değil de nedir? Yani asimilasyon, şimdi devlet mecburi kılıyor. Okullarını her mahalleye yerleştirmiş. Camiler de buna hizmet ediyor. Asimilasyonu yapıyor. Osmanlı sürecinde Kürt beylerin bizim topraklarda etki alanlarına giren Zazaları asimile ettiler. Bu yalan mıdır yani? Etmiştir tabii ki. Yani yalan mıdır? Sen eğer Zazaysan bunu biliyorsun. Değilsen bilemezsin zaten. Şimdi kardeşim, son 40-50 yıldır da Kürt hareketi Zazaları asimile ediyor. Mesela sana bir örnek. Sen şimdiye kadar Kürt hareketi 200 yıldır Zazaların verdiği desteğe rağmen Avrupa'da gerek Türkiye'de, gerek işte Rusya Federasyonu'nda tek bir gece, tek bir etkinliği Zazaca yaptılar mı? Hani Zazalar da Kürttür? Tek bir etkinliklerinde Zazaca var mıdır? Tek bir etkinlikte, tek bir dergide, tek bir gazetede, günlük gazetede, tek bir televizyonda Zazaca var mıdır kardeşim? Şimdi bana diyeceksin ki işte Zazalar bazı etkinliklerde sanatçılar gelip şarkı söylüyor. Bazı televizyon programlarına katılıyorlar. Bunu TRT 6 de yapıyor. Devletin televizyonudur. Yani bu mudur? Yılmaz Hocam, Nursel Batu'yu ben de tanımıyorum. Ama %100 Zazadır. Zaten Zazalara karşı çıkan, Zaza aidiyetine, Zaza diline, kültürüne karşı çıkan Zazalardır. Bunu Zazaca yazan çizenler de karşı çıkıyor ha. Sırf böyle hani Zaza olup kendini Kürt görenler değil. Zaza yazan çizeri de karşı çıkıyor. Çünkü niye? Bir kısmı destirmalık yapıyor. Açık söyleyeyim. Mesela Vate grubudur, Roşan Lezgin'dir, diğerleridir. Bunlar destirmalık yapıyor. İşte ondan bundan yaptıkları hizmet karşılığında para kazanıyorlar. Ve Zazaları götürüp hatta Zazaca bir araştırma yapmadan standart Zazacılık adı altında bilemedikleri şeyleri gelip Kurmancı'da bulup ya da Sorancı'da bulup yapıştırıyorlar Zazaca. Diyorlar, "Alın size Zazaca budur, standart Zazacadır." Alakası yok. Şimdi o yüzden geçmişte biz Kürt mücadelesini verirken en çok Kürt mücadelesine karşı çıkan Kürtlerdi. Yine bakınız, 30-40 bin kurucu vardı. Bunlar ahlaksız olmuyor ama burada düşüncesini bildiren bir insan Nursel Batu'lar gibi yanında ahlaksız oluyorlar. Şimdi bu arkadaş %100 Zazadır. Yani %100 Zaza. Böyle %1 falan da değil. Ben bugüne kadar yaptığım bütün Zaza merkezli siyaset olsun, açıklamalar olsun, tek bir tane Kürt karşı çıktığını görmedim. Siyasi partisinden tut, derneklerine kadar, gazetesinden tut, sosyal medya ekibine kadar. Eğer ki sosyal medyada aktif olan, benim açıklamalarıma karşı, tespitlerime karşı çıkan varsa bakıyorum Zazadır. Siyasette de karşı çıkanlar hepsi Zazadır. Dernekleşmede de karşı çıkanlar hepsi Zazadır. Hiçbir Kürt partisi, siyasi hareketi ya da Kürt, gerçek anlamda Kürt olan bir insan, Soran olsun, Kurmanc olsun, Bu Zazalar da nereden çıktı? En azından ben görmedim, rastlamadım. Bazen işte TikTok'ta burada orada tartışmalar var. Onlar da ben zaten açıklamalarına bakıyorum. Yani Kürt siyaseti nasibini almamış, sempatizan düzeyinde sosyal medyada sırf artistlik yapayım diye şey yapıyorlar. Mursel Batu, Zazaca nerd, keşke rant kapısı olsaydı deza. Bak şimdi sen %100 Zazasın deza diyeyim sana. Rant kapısı olsaydı çok güzel olurdu. Şimdi sen diyelim ki hikaye yazarısın, roman yazarısın, vistonek yazarısın, şiir yazarısın. Yazdıkların pazarında satılırsa, sen de orada rant elde edersen, bunu daha fazla yayarsın, daha fazla yazarsın, daha güzel yazarsın, daha nitelikli yazarlar çıkar. Rastgele yazanlar da sayısı düşer. Keşke rant kapısı olsaydı. Ne rant kapısı? Hangi rant? Bakınız, siz beni ne kadar yakından tanıyorsunuz bilmiyorum. Şu an beni izleyenlerin çoğu yakından tanıyor. Ben Antalya Gagan'ında üç dört arkadaşın verdiği desteği %85'ini yaptım maddi olarak. %15'ini de kendi cebimde yaptım. Bak Elazığ'da, Elazığ Gagan'ında bugüne kadar bir tek kuruş gelmemiş. Ama üç dört tane yakın arkadaşım destek vereceğini söylediler. Ne vereceğini bilmiyorum. Ama ona rağmen bak sıfırdan, sıfır altından gelmişim. Bir çabanın içinde olacağım. Bunun rantı neresi? Nerededir? Bakınız ben size isimleriyle telefonlarını vereyim. Benim ikinci kitabım tam 2 yıldır redaksiyonu bitmiş. Basımı bekliyor. Bende para var olduğu halde gönderip çıkaramıyorum. Çünkü para var olduğu halde derken ben emeğimle kazanan biriyim. Yazın 5-6 ay çalışır kazanırım, kışın da işsizim. Ben onda biriktiklerime o kitap çıkarabilirdim. Ben Gagan'a yatırıyorum. Bak ben Elazığ'a gelmişim. Destek gelirse iyi olur. Birlikte paylaşırsak iyi olur. Gelmediğini farz et. Bir şekilde bende son dipte ne kalmışsa onu koyarım bunun içine. Sen neden bahsediyorsun? Hangi ranttan bahsediyorsun? Benim bir Derdim Vacîr kitabım var. Yayın evi çıkarmış. Kendisi satmış, bitirmiş. Tam 3 yıldır bitmiş. İnsanlar beni arıyor, diyor ki hangi yayın evinde kitaplarını alabiliriz? Ben oraya yönlendiriyorum. Kendisi diyor bitmiş. İkincisini basmıyor. Niye? Ben Zazacılık yaptığım için basmıyor. Kendisi Kürtçülük yapıyor. Mubah. Ben Zazacılık yaptık mı? Günah. Anladın? Bana yayın evi 160 kitap göndermiş. Mursel Batu, sana söylüyorum. 160 kitabın 30'unu Almanya'ya yakın arkadaşlarıma göndermişim. Oradan bana bir 1000 euro para gelmişti 3 yıl önce. Diğerleri benim evimde duruyor. Ha bak şimdi çantamı getireyim mi sana, Antalya'dan geldiğim çantamı? Ben bu geçen Kasım ayında geldim Elazığ'a siyasi çalışmalar için. 10-15-20 tanesini getirdim. İmzaladım, millete parasız verdim okusunlar diye. Mart ayında yine çalışmalara geldim. Bingöl, Dersim, Diyarbakır'da gittim, her yerde imzaladım, insanlara verdim. Yeter ki okusunlar. Hangi para, hangi rant? Ha, şimdi yine yanımda getirmişim. Eğer ki Gagan gecesi olursa standa koyacağım. Satılırsa satılır. Zaten toplamı 160'tı. 30'unu Avrupa'ya göndermiştim. En az 30-40'ını imzalamış, insanlara vermişim okusunlar. Bende kalan ne? 40-50 tane kalmış. Ben bir valizimle gelmişim, bir 10 tane yanımda getirmiş. Birilerine imzalayıp vermek için. Hangi ranttan bahsediyorsun? Neyse Mursel Batu, sen ilk girişi şeyden girdin. Burada kendini geri savunuyorsan kendini savunma hakkın vardır. Ben çabuk çabuk tahrik olmam. Sen ilk yorumunda beni tahrik ettin. Yine de tahrike gelmemem lazımdı. Ama bak, ben seni uyarmasaydım sen daha düz giderdin. Sen burada bana teşekkür borçlusun. Fikrini söyle kardeşim. Fikrini söyle, zikrini söyle. Beni de izleyen, seni de yorumlayan mantıklıysa mantıklı. Mutlaka herkesin dediğinde doğruluk payı vardır. Sen ne başladın hakarete? Sen bak, sen orada yazdığına dair o ilk ahlaksız dedin ya, Kürt düşmanı. Bu ikisi de bende yok. Birincisi ahlaksız değilim. Birincisi sen ahlakın ne olduğunu önce bir açıklamasını yap. Birincisi ahlaksız değilim, ikincisi Kürt düşmanı değilim. 35 yıl Kürt mücadelesinde enternasyonel görevimi yapmışım. Beni Kürtler başının tacı sırtında taşımalılar. Eğer samimilerse, o Ertuğrul Kürkçü gibi ajanları, devlet ajanlarını Diyarbakır'da, Migre'de, burada orada sırtınızda taşıyorsunuz ya, onların yerine beni taşımanız lazımdı. Eğer samimiyseniz, o Sırrı Süreyya Önder gibi devlet yetkililerini taşıyorsunuz ya sırtınızda. Şimdi ez nêvona, derd mi bo. Onları taşıyorsunuz ya. O Aziz Nesin'in oğlu devletin görevlileri Kürt hareketine sızdırıp ele geçirdikleri o HDP'yi, onları sırtınıza taşıyorsunuz ya. Yine işte Barış Atay Tiyatrocu'yu, halkımızın oylarını, ki ben bugüne kadar tek oy verdiğim parti HDP'ydi. Daha geçen seçime kadar ben verdim. Bizim oylarımızı seçtiğimiz, işte şey de olsa bağrınıza basın, oy verin dediğiniz kişiler taşıdınız ya meclise. Gittiler başka parti kurdular. Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde posteri önünde el sallıyorlar, kutluyorlar. Önce onlardan hesap sorun. Kimler Kürt halkının mücadelesini bu noktaya getirdi, önce onlardan hesap sorun. Bizden ne istiyorsunuz? Neyse. Ben yüzlerce yayın yaptım. Hiç kimse küfür etmedim. Sana da etmedim. Ama sen bana diyorsun ki, sen diyorsun, ahlaksız, Kürt düşmanı. Ben ne bekliyorsun? Sen zopanla gelmişsin, saldırıyorsun, kafamı yarıyorsun. Bana diyorsun ki kendini savunma. Var mı öyle bir dünya? Allah beni eleştireni de, beni seveni de Allah razı olsun. Ben de sizleri seviyorum. Ama eleştiri, bak böyle olursa başın tacıdır. Başımın tacıdır. Dicle sona hesap sormazsa kalbimiz durur da, bizim yetkimiz ne deza? Ben seni tahmin ediyorum hangi arkadaşsın. Yetkimiz ne? Biz sıradan, yani bizim derken ben sizin gibi iyi niyetli insanı diyorum. Sıradan seçmensiniz. Bir yerde yetkili misiniz ki hesap sorasınız? Neyse. Arkadaşlar, size iyi geceler. Ben bekliyorum ki Mursel Batu girişte yaptığı o davranışından dolayı özür dilesin. Ben de burada canlı yayında ona yönelik özrümü belirtecektim. O buna gelmiyor. Gelmesin. %100 de Zaza'dır. Onu da adım gibi eminim. Çünkü Zazalar ancak böyle Zazalara hakaret ediyor. Kürtler ancak Kürtlere hakaret ediyor. Bu iki durum başımıza bela olmuş. Arkadaş değiliz ama izliyorsun beni. Bu yayın öyle bildiğin yayın değildir. Kamera gözükmez. Bu şeydir. Bunu bilgisayar üzerinde yapıyorum. YouTube ve Twitter'da yayınlanıyor. Buna link ancak atarım. Mursel, Batu, artık zaten epey uzadı yayın. Sen arzu edersen başka programda tartışırız. Ama medeni şekilde. Yani böyle çamur attım, iz kalsın, hakaret edeyim, benim üstünlüğüm görünsün. İşte sanki Kürtler adına bana hakaret ettiğin zaman bir şey kazanırsın mantığından kendimizi arındıralım. Düşüncelerimizle tartışalım. Birbirimize hakaret etmeden tartışalım. O zaman her şeye evet, karşıt görüşlerle ben çok isterim tartışalım. Görüşleriyle tartışacaksa kim olursa olsun benim programlarımda, yayınlarımda başımın üzerinde yeri var. Evet, neyse. Tamam, hadi size iyi geceler. Şoy şima weş ib. Ma Zazakî dest pê kerd. Ma Tirkî zî yo şîîr iz kerd, neşir kerde. Ez ê bon Zazakî tu evîne se şima yo kilam neşir bikir. Yo kilamê mi ez bîya ti mi dîr ser vêtib cuwa verna. Yo senatkaro kird wendib. Ez niwazena neşir bikim. Mi de esta ama torya yo program kina, o çax neşir kina. Ama ez ê bon ez yo kilam şîrê İsmail Baytemur ra peyên ma neşir bikir, ma xatir xwu şima ra wazina. Allah rahatê bidir. Zazakî ra hes bikin, miletê xwu ra hes bikin. Kom von se wa vacir, macîr cîron duêst kirdon o. Ama hereket kirdon xeleton yin iz von. Wa ço bin basnê hereketon kirdon ra ma ra qalon xirabon mi vacir. Ina ez heq, ina qalon a heq nikna yanî. Zerrê mi pê vêşey. Ez eger ez binê yers bîya. Duêst bütün mileton a. Ama kom milet ra pê nameyî ra hereket ken, kom ben wa bib, eger xeletî esta, ez vona. Wa ti mi ney va se, wa bîyer tersê yê îspat bikir. Mepers keko, mepers. Zêr vêşayo, bar giron o ez. Eywunê mîrdalpên kederyo elêm. Dej rêjen nequrê qelemê mir, şaîr o ez. Xec desti Sîyehmed, kec dima dewrêş. Aqilaşnen vora serdin, nîyecêmdyon. Adîr xwu di vêşen, kuera şin. Pêrîn verd, filîk kuertew ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarîyên girûn. Mîyûn palaxi ra donarîye, çulê guzligûn Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Mepers, têramek derdûn. Qunciko tarî di monen, leto vêşayê kijik mîrheyen. Çimûn Evdalî ra vînen çerxê felek, tem ho cîyeryen, Îsmal o ez. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pêkir, sera bêrz, dêj Husên zîl don xweri ra. Kerbela ra wet, mêdon Xarpêtî dêrzîyen pîyeser sêkuêlyon. Qelem dîyen ata, sêr vîyerên emir ra demid. Mird nîben zulum, Husên îz cir kên serbar. Wirzen we buek comyerdon, rumen kulsî ser, weta don celad. Uca d vajyena qalê comyerdî. Însonîyet bin id munen, hemaz û tim. Mepers keko, mepers. Hewê pakê yen, way dîyena welê mi. Hona nîşin adîr yin munen, munqalê mi di vêşen, şaîr o ez. Terêsîyê ver çot nêben, gilê mazêrî yo ez. Teqen kul mi yen zon, helbestwan o, şaîr o ez. Mepers keko, mepers.